Tanggori molo manolbuk boarna, iboto mangolu ulu ni adat ni, tanda mulai tarsai oloan. Boha pe do burju ni angka boru niba, tarsai sititong di tor mura oloan. Lobi sui, lobi ai. Songon hami tampak sude na marhahamaranggi, tarsongon i dongan sahuta, lobi ai angka hulahula dohot tulangna. Hita na marhahamaranggi. Lobi ai ma di hamuna hahadoli hasuhuton boru. Di pangidoan ni amangborunta di sinamot ni borunta. Anggo na di rohami huhatahon do, tung pe hape ingkon hot do adopan ni halak i sude hita. Alai mangelek amangborunta, mangido tu hita. Boha tulang na gabe, ia sinamot na hibul rambu pinudun ma sinamot ni boru ni ninna. Parjolo ma jo, paparai ma jo singkop bah, molo na tua, molo na jirni ma mandok. Dia biasa ma tu paparai. Jadi molo sekali paparai, gabe ma jala horas, godang ma jala horas. Enak ya, ini kalau mau bukti tersebut, desa itu tulang, kita nomor dua puluh dua tua. Baik, kita ada di sana. Ada apa? Oh, bisa memang, kalau memang. Jadi, yang kita nomor 20. Denggan do ama Sitaoloan, mangalean amangborunta sian anak, asa sinamot rambu pinudun. Na marlapatan, ndang sada-sada di hatana. Dipapungu ma sude, ba, holan on, pangido dalan ma, godang ma di ahut nasida sian anak asa denggan. Boi hita rentahon mandohoti jolo. Sian hita na marhula-hula. Mauliate ma hita. Di hamuna hula-hula nami Sinurat, tulang, tangga so sangap hamuna. Asa on, on pande gopu pe perasaan angka beremon, parjolo. Sada ma tu hata sian on asa mangaduan iba tu raja i na roha. Jadi tangkas do di tulang dohot nantulang di Sinurat. Di pangidoan ni nenek simatua di pahompu on. Didok, sinamot hibul ma pahompu on tulang. Laos rambu pinudun. Nunga tangkas sian tusi tulang di, sapangantusion hita tulang, dibahen i, dibahen raja i ma hami. Horas. Jadi, hami tulang, sitolopi na uli na denggan ma hami. Baik. Mudah-mudahan baik hamu, sinamot ni asa. Tulang, mudah-mudahan. Ya. Tangkas do ditangihon songon dia sinamot pangidoan ni na, on, tiroi hami tulang. Mauliate ma nantulang. Asa boi ma pasingkopon raja i dongan sahuta. Paribanna. Baru andor selain di dunia. Ate. Tapurana siaur beli medan on, mana songon dia. Langsung, raja ni on, hasuhuton. Tangkas ma jalo. Mauliate. Amangboru, marga sendiri. Gabe raja nami. Ima na ibuti ni angka hulahulamu. Pintor sude do masialapan roha, hata i saoloan di pangidoan ni. Alai unang ibu songon na Jambatan luhut, asa boan mangkudu, pangoloi ni angka hulahulamu, nunga be sude mangolohon, taringot tu sinamot hibul, rambu pinudun i di hami, sipasahaton na sinamot ni boru nami. Alai sude mandok amangboru, ingkon sabelga-belga do na jalo. Ai na mannon, sipergol nami tu sinampang na opat, laos na mannongan, laho mangompa hami. Ala ma i hamuna, dibuatmuna do ulaonta. Dibahen i amangboru, roha ni amangboru ma, si 100 juta i unang pe seor i roha ni amangboru. Iba pangidoan nami, saluhutna, sogot di amangboru. Gabe. Tunas roha nami mambege na nidokmuna i tulang nami, ima pasahaton songon na nidokmuna i, ima Raja nami, songon na nidok nami na parjolo, nga adong pe sebenarna jarum paihutihut ni bonang. Molo boi nian na adong poda ni i ma ituturi i ma hulahula nami, kalimbubu inna molo di Karo. Jadi dianduk dipasahat hami dia satongkin. Ala sian jabu nangkiningan tangiangan ndang songon i. Hape i so berubah. Tontu paboaon nami do hulahula nami ane. Jadi, jadi, Bage ninna kalimbubu hami, Pinahan margana Ras Ginting. Di jenda, nda inggo lit nasehat hami, inggo ertoto hita, bage saja hami na ra na karejo, ma bage kenang dai. Jadi, kalimbubu bereng-bereng beda, jenda anggo beda. Jadi, eme bage ulang biar hami si rumandai ni katakan hami jenda. Mangela sri ma bage. Bage Mas Ginting Sembiring margana. Sirtondongdai ma hita katakan. Sonai ma tulang kalimbubu nami, tondong ni tondong Sitobu, sonai ma sijalo ulu omas Garingging. Ai do tongon na i bangko kira be. Iya. Molo hami ndang manjua songon na didok muna i tulang nami, iboto hami do. Alai iboto hami do, sibungku roha do muse malekku i ma Sianturi on. Holan mamereng senyumna pe nga luluh hami. Jadi, tulang nami. Ya, ada, Guru. Molo ninna tulang nami, na dipaborhat ni tangiang ertoto inna. Na ia, na dipaborhat ni tangiang ma do. Molo rambu-rambu i, sarupa do i songon ende ni halak Karo i, ende ni si Rani Purba inna. Ndang pola be tondok ma na idok ni si Jobi i. Ih, boi, boi ninna, boha be raja nami. Mauliate ma, Guru. Jadi boti, i, oda tu. Molo pangidoanta i ma huhatahon tu amangborunta, tangkas do hubaritahon anggo boru Turi Sibulung. Ate, hupangido do nian, unang be molo 100 juta balik. Burju do pangido ni amangborunta, ndang manjua, ndang manjua hami. Alai martangiang do hami, tau borhat atau hulahula nami ninna. Nga dipatolhas dope tu au na nidokna na di, ati do pangkese do pangido i na, hakku dope nian. Alai nang pe songon i pangidoanta ma jo. Boha hita saluhutna, ulupanta do. Bulus ma na pinaborhat ni tangiang i, pasahaton ma tu hita. Wah, so husungkun dope hami tongtong i ma. Inna pamarayon. Songon i do na si nga si Molohon nang di sude boru nami, boha boru hasian. Jadi, molo naung dipaborhat tangiang nasida sian jabu, patangkas ma jalo, tau luput ma i, jalo boti. Laos songon i ma di hamu sude hulahula nami, angka tulang nami. Di hami angka tulang. Jumolo ma sian hulahula nami Sinurat. Ida hami do sian bonana sahat tu ombas on. Tarida do burjumuna marhulahula. Laos diparhatopot hamu do roha ni roha nami marianakhon. Hamu amangboru, di sude pangidoanmuna i nunga dos roha nami. Ba, dia ma tutu, nunga dos ni rohamuna. Borhat hamuna santongan di bagasmuna di bagasan tangiang. Laho pasahathon sinamot ni na naeng parumaenmu i, rade ma hami amangboru, didok boti ma hami. Mereng tingki dope muse hita raja nami. Jadi raja nami, gabe ma jala horas parjolo abang nami. na iantusi tulang nami sian pudi do boha parboruonna. Raja nami, na songon na sogotan na martangiang di hami na mardongan tubu, songon i hulahula nami, kalimbubu nami saluhutna. Molo pason na sihol i ma na ipaborhat di tangiang, 50 juta ma pasahaton nami boru sinamot ni boru ni raja i na laho gabe parumaen nami. Alani hula nami, di bohi ni na songon parjolo ni sinamot ni sipataon nami, i ma 45 juta ma iombason di hari pesta i, hari H, i ma pasahaton nami, manggohi na hurang do 5 juta, raja nami. Mana anak boru kita tadi? Oh, olo. Santabi tu amang boru. Ini. Di dia ma pasahat hami, raja nami? Tu, sama amang boru. Sehat do, Bapak. I do, i do. I do, amang boru. Tahan, Bang. Atau ma, amang boru. Ia, raja nami. Di hamu hulahula nami. Dipasahat hami ma patujolo ni sinamot ni borumuna na naeng parumaen nami, i ma godangna 45 juta rupiah. Raja. 5 juta i ma dipasahat sangka manggohi na hurang do di ari pesta. Boti ma, raja nami. Gabe ma, amang boru. Jadi ia sinamot ni borunta 50.300.000 rupiah, dipasahat patujolo ni sinamot 45.300.000 rupiah. Amang boru. Raja nami. Ayo, boto di sini. Kepada sendiri ngaka ate gunung dulu. I do, burju do parborumuna sendiri on, raja nami. Ai, ada yang ngaka ate gunung dulu sipata pernah siapa? Apa suruh hai na? Kita kasih dibilang amang boru. Molo dibereng hami nangkin tangkas, dua do hami nangkin mangitung, siap do tulang nami. Jadi rap ma hami dohot boruna, ietong hami. Alai molo loja nang pala do tulang. Molo Holan kurang nonnon. Baru mangelulelu, nanggo lobi do pasombungan songon i ate. Alas hita ma. Jadi, pasahat hita amang boru. Gabe, raja. Di parumaen. Parumaen boru Sinurat, Mas Marhamna. Patujolo ni sinamot ni borunta pahompu dison, godangna 45.300.000 rupiah. Alo, mereka laho mamakeo di lebih dulu tak rinanda. Nami, jala nunga denggan ditungkus tulangmuna on. Jadi, dohonon nami ma, na dua-dua, amang boru. Balintang pagadi, tumandangkon sitadoan. Ari angka amang boruna ma, saut saluhutna. Angka na pinangido be, saut jadi. Asa tongtong rade hita masipaolo-oloan. Ima tutu. Jadi boha amang boru. Tau di pakta boru na denggan. Oke. Naeng ma ate raja nami. Songon ma ipasahat hami na songon i ma sinamot ni borumuna na gabe parumaen nami. Tor langsung ma sian ginjang tu toru hubere raja nami, asa mamereng tingki hita. Tarima tulus i ma. Iya, raja nami. Molo na palas daging di hami raja nami, 13 ma. Khusus tu simatua pangidoan nami tu raja i, molo di hami na Iskaro khusus, alai tu pengantin na biasa ma di hita songon i muse na sia nari, 11 nari. I ma pangindoan nami raja nami. Boti ma. 10. 13. 13 alai molo pansamot tu orang tua. Orang tua. Uis Karo ma. Uis Karo. Nah. Pos ma amangboru. I do. Pas songon na di rohanta i do pangidoan ni amangboru. Molo ulos ni hela nami, ulos Toba i ma, ro di sudena 11 nai ate. Gabe raja nami. Jadi amangboru, ate ma pala dulu. Ai. Pemberkatan pernikahan raja nami. I ma tanggal 29, iralat hami saotik, i ma na sian gareja nangkiningan jam 10. Molo sandali amangboru, molo i dokkon pe tingki ma amangboru, laho pandapotan i sude, alai adong do otik nai na di rohangku na sabuah taon do amangboru. Amangboru. Gabe raja nami. Ro di tingki siomot, i nama tongtong angka donganmu marsipikiran. Alai boha ma angka hami hulahula on. Ingkon sendiri do hami tandonganmu amangboru. Pos rohangku. Dok ma sian i, molo ma, olo pe ingkon sian an. Ingkon dia rohangku tu molo, memang. Bahan, amangboru. Amangboru na lagu, parjolo panandaion tu siri ampang na opat i ma. Gabe raja nami. Dibaen amangboru da. Gabe raja. Ingkon i asa boi tapake tingki di masa na pudi on, 12 hali panggoraon nai, tinggal nai dipaune. Gabe raja nami. Ingkon i panandaion na hibul. Pake, pake nai. Olo, olo, amangboru. 800.000 ma. Gabe raja nami. Pas songon i ma annon tu hulahula nami marga Sinurat, onom hali panggoraon panandaion, ditamba ma annon 400 panandaion na hibul ate amangboru. Gabe raja nami. I ma, molo di angka punguan parsuhian, holan di STM nami do, STM Saroha, adong sada, jadi dongan sahuta ma, mangkatahon, jadi dongan sahuta. Songon dia ma parsuhian di hita na mardongan sahuta lae. I ma tu si raja. Si godang-godang ate. Olo. Piga ma i raja nami? I do. Adong do piga punguan on? Punguan i ma tu si raja. Dapot di STM nangkaningan amangboru, tonggo si godang-godang 50, 50, memang na masa ma i. Dia ulang na dua itu raja nami. Punguan i ma tu si raja, punguan ni Parpos Tubu, Sianturi na adong di luat on. Ingkon i punguan ni Simangotik sakota Medan. Opat ma. Opat ma sude. Opat ma. Olo. Jadi, boha ni punguan ni hulahula dalam pola, baru jadi hulahula. Aku ulos aha i ate, ulos tu na sadari biasanya ate. Annon tu ulos sadari. Gabe, gabe, amangboru. Gabe raja nami. Tontu pasahaton nami ma na songon pesta na i ate. Gabe, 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 amangboru. Pemberkatan pernikahan i ma tanggal 29 Juli 2023 di Gereja GBKP kilometer 4,5 atau Komplek Mangel lewat Pajak Sore. Parmasuk tulang nami jam 8. Molo nangkiningan di gareja jam 10 i ma. Jam 8 do parmasukta, ala jam 8 i parmasukta raja nami, molo hami parboruonmuna Sembiring on, burju hian do, boto hami do, boha ma jarak tempuh sian gareja tu son. Jadi tontu asa marsiberengan tingki ma hita, ro do hami mangalop parumaen nami tu jabu ni raja nami i. Jadi, borhat ma hami sian jam 6. Jadi, molo pe marsarapak hita, di tingki i marsiantusan ma ate. Di paulak ni i ma bagak hita. Ai ndang tarpodom abang nami on, alai dibaen hami jabuna di sana. Ndang, mesti sidi hita. Tumandala do hita mangalap inna. Jadi i do raja nami. Jadi mamereng tingki hita annon. Jadi molo ndang pe sempat mungkin hita marsarapan di Mandala, alana molo jarak tempuh sian Mandala tu Padang Bulan, ra do rasa sajam hampir kurang lebih. Nah, adong sada keistimewaan di gereja GBKP, sarupa do memang di gerejanta. Molo di GBKP, molo jam 8 masuk, 7.30 harus di tempat. Molo ndang ibereng panditana jam 7.30, mulak ibana parjolo. Jadi mabiar hita na songon i parjolo, sebab hita mulak, repot hita na pulang nami. Jadi mabereng hita tingki, direncanahon i gedung on raja nami, i ma berkisar 10.30. Jadi parjolo do hami parboruonmuna baen adat Karo pasangaphon hulahula nami, i ma sude hulahula nami sian Sembiring. Habis i sekitar jam 12.30 langsung ma hita jaloon nami ma hamu, ai ma rombongan ni Sianturi. Manomu-nomu marga Sianturi ma hami masuk tu gedung. Gedungna i ma Balai Namaken, sebelum simpang pos. Isi ma gedungna, isi ma hita resepsi bongi, mangan siang hita, baenonta do i ma na songon adat ni hita na biasa i ma Sianturi. Jadi na hata hita sadari on na dison, pasahatonta ma di sude raja nami. Boti ma raja nami, molo adong na hurang, boleh hita muse komunikasi raja nami. Di sude sangkap ni roha, di ulaon unjuk adat na gok ni boru nami, songon i hela nami. Molo umbahen amangboru, patupaonta do marsibuabua. I do umbahen. Alai pangibal ni amangboru i, hupasungkun pe pangkadongan tu kota, ate, hita na mardongan tubu. Anggo pangidoan i hugogohon do. Ingkon painonta do nian marsibuabua i. Didok amangborunta, didok on, inganan on i do na mangkatai. Karena sudah dihida nasi. Alai Tuhan, Tuhanta. Uluanta ma pargale amangboru. Ina ma. Amangboru, taringot tu pangidoanmi, dua-dua hami do na di rohami. Alani angka partingkian on, molo tung pe na marsarapan goarna, pos do rohanami, ndang na tuis di rohamuna on. Di angka ari na mangihut, boi dope muse patupaonmuna angka na uli na denggan. Pasangaphon hami hulahulamuna. Jadi, ro do hamuna mangalap boru nami tu bagas nami, alai marsarapan ma goarna di ingananmuna. Jadi, sebelum tu gareja, di dia ma hita marsarapan? Gabe raja nami, memang mamereng tingki hita memang. Molo inna abang nami on, boi dijabu hulahula nami i, molo tingkina pas, alai molo ndang pas pe annon, boi disarapan hita di gareja, adong dua ruangan na ibaen. Mengantisipasi kemacetan, molo berangkat hita sian 6.30, mungkin agak terjadi kemacetan di Sukarame. I ma kira-kira. Masiaduan roha ma i. Ala ibunta do roha ni amanta pandita. Asa ulang adong anakta, babat bagi, na bagas nami ma i, hera adong nuaeng sampe di garejanta i ate inganan, na bagas nami ma i. I ma tong, disi ma hita marsarapan. Gabe raja nami. Tung disi hita tong marsarapan. Molo na mangalap i ingkon rap do hamuna dohot lae dohot ito. Gabe raja nami. Alap hamuna parumaenmuna denggan, rap ma hita marsarapan singkat ni bagas nami di samping ni gareja i. Gabe, raja nami. Na pergi dari saya, ndang apala huboto na i, ta. Molo i, boi ma i, raja nami. Alai molo tu parbunga, harapan ni ima parboruonmuna sendiri di bagas ison ma. Molo disi holan serapan ma baen hita. Tukar bunga di jabu ni. Jadi, kalau di tadi kan dia mampu. Tapatupa kan. Na marserapan i ma jo, raja nami. Asa boi huantak sian di bulan undangan on, amangboru. Pangidoan nami kan 400. Gabe, raja nami. Hami. Nah, tu 100 halak ate, hita amangboru, ro sian on. Molo sarapan 100 halak, berarti ma. Ido. Nang kami buka mulai 30 dari Solo, 100.000. Lobi, oke. Nah, lain sian 50, amangboru. Asa boi hita marsarapan. Bagaimana, anak beru? Apa anak beru sendiri nenda? Pagi tanggal 29, puang kalimbubu enda, 60 halak, serapanta bas di Binat, kilometer 4,5. Oh, jadi kita. Tama teh manis, ade kopi luwak, kopi luwak, kopi yang tadi be, tama saja ini beri nama kau. Jadi laku dia kita, kami saja di tenda baru. Monggo, bujur. Nunga baen na, raja nami. Bujur, bujur, bujur kami, oh. Jadi, sudah kita ma hita ingkon pas ma jam 8 nian ate. Molo boi manang jam 8 tasahat, raja nami. Alai adong molo di GBK pe adong persikapan ninna. Mangkatahatai dope pandita i dohot pengantin dohot natoras. Oh. Nah, jadi asa ipake hita tingki lebih cepat lebih baik. Nah, pasti berangkat ma hita sian on 6.30 atau sebelum lah, nanti tulang nami. Nah, jadi, guru. Jadi, dung simpul sian gereja, tong ma terjadi amangboru, songon dia ma selanjutna hita. Gabe, raja nami. Rap udur ma hita ima di balai na mangke sebelum simpang pos. Alai parjolo ma adat Karo baenon nami do tulang nami. Satonga sada on, ro ma hami manjou ima hula nami rombongan Sianturi. Molo di bagasan pe ba, martoba baenon ma jo hita istirahat di bagasan, alai boi ma kaluar muse asa tor tarida adat sian huta i. Boti ma rencana nami, raja nami. Terus sonang dulu ma sampe tu ulos sadari. Jadi, raja nami, memang marbeda-beda sada tujuan. Molo di hami adat Karo, molo pasahathon sinamot i, dipangindo hami annon tingki satongkin, ima tu bona ni hasuhuton, laho pasahathon tu hulahula nami muse. Alai molo tingki marangkup, raja nami, pas pesta i ma selesai acara i, manandai i ma pasahat hita ima molo pasahathon tulang ni helamuna. Molo i disi ma. Alai khusus adat Karo, ai na matoras ni parumaen nami on do na pasahathon. Nga isiaphon hami be. Pos ma roham. Molo na i sini hot ma i, ndang ma i. Mardalan hami be. Alai na pas dibaen hami be son khusus untuk hita raja nami. Asa uli sude, uli di hita, denggan ma di sude raja nami. Ima maksud nami raja nami. Jadi, hanya di pihak yang memburu. Oh, jadi tambah ni raja nami, Molo songon na di hita, molo parjambaran na mermit ma molo besan, molo konsumsi tano, na tamba sijaga duhut, ndang do beda songon na di son na beda raja nami. Dung selesai pe annon acara adat hita, baenonta do muse ma ulaon sadari, dipaulak une, disi annon pos ma roham ganti ni marsibuabuah i, pos ma roham bagak do annon i. I ma raja nami. Mauliate ma amangboru, pos roha nami di ulaon sadari, na boi do i singkop annon ate amangboru. Amangboru, adong na pala ala adong do otik-otik na singkop di paradatonta di Karo nang di Toba. Taringot tu dengke amangboru. Molo hami pasahathon dengke songon na somal na di Medan on ma hubaen hami ate. Las roha nami, raja nami. Adong roha ni amangboru. Ndang masalah i. Olo. Tolu dengke sipasahaton, songon sinangkaningan ma. Iya. Holan angka pandongan i ma baenon nami. Iya. Sada ma baenon nami tu hela nami ate amangboru da. Oke, raja nami. Tapi saotik nari ate amangboru, raja nami. Molo di jambur, ala jambur do balai on, ndang boi tarida na marmiak-miak i. Jadi na tapi annon ndang sude mamereng, las ma rohanta, uli ma rohanta ate. Ala molo di jambur memang ndang boi. Molo songon i. Jadi baen hita annon kamarna alai, tong do patuduhon nami, pasahaton nami, alai ndang pola na diadopan do dengkina, hita na tu kamar annon khusus tempatna. Molo pe pasahathon hita tu hula-hulanta, dongan tubunta, borunta, sian kamar i ma annon. Ate raja nami, marsantusan ma hita. Jadi, gabe amangboru, alai anggo inganan laho boru nami annon mananggoi partuangka songon sinangkaningan. Adong do inganan di sana ate. Na i baen be. Na i baen be raja nami. Asa unang mangganggu do tu halak i, i do maksud nami raja nami. Oh. Songon sinangkaningan ma persisna. Persisna songon i raja. Pos ma roham. Jadi amangboru. Anggo pe kira-kira raja nami. Parjolo mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Na tongtong mangaramoti ulaonta di apala tingki on, i ma ulaon na marhata sinamot, huhut marpungu saut marga Sianturi, marga Sembiring Meliala, Sabtu tanggal 15 Juli 2023. Sinamot rambu pinogu na pinaborhat ni tangiang godangna 50 juta. Ditamba jambar raja 300.000. Jumlah 50.300.000. Patujolo ni sinamot naung sahat i ma 45.300.000. Manggohi na hurang gok i ma di mata ni ulaon i ma dipasahat 5 juta rupiah nai. Jambar raja 300.000, i ma nangkaning tu dongan sahuta ni jambar raja i, hami do mangatur. Ate amang ate, ndang na gabe manggohi ni sinamot i. Khusus ulos sipasahaton ni parboru, i ma marga Sianturi tu marga Sembiring Meliala, godangna 13 lembar. Alai khusus tu ulos pansamot dipatupa ma i hombar tu ulos manang adat Karo. Na asingna i hot ma i ulos Toba. Ulaon toho ma i di ari Sabtu tanggal 29 Juli 2023. Tarpasupasu di gereja GBKP, kilometer 4,5, Komplek Pamer. Masuk pukul 8 tepat. Ro ma paranak mangalap parumaenna, i ma di Tangku Bongkar 10, pukul 6 malum. Laos di bagas ni parboru do i ma tukar bunga. Alai sarapan i ma di alaman manang di tempat sekitar gereja GBKP. Uduran, undangan manang na sarapan na sian rombongan ni parboru 60 halak. 60 halak ma dipatupa khusus rombongan ni parboru. Sibalu na marmiak-miak, alai khusus upa nasi kotak. I ma holan parjambaran do, alai parjambaran on pe di tempat khusus, manang molo dipasahat pe on masian Dushanbe ma hita. Karena so boi do di jambur, di jambur na mangkain i na marmiak. Jambar ni adopan mangihut panandaion tu parboru, suhi ni ampang na opat ditamba 12 hali. Suhi ni ampang na opat tamba 12 hali manggola, paket 800.000 rupiah. Panandaion tu hulahula ni parboru i ma marga Sinurat, 60 hali, onom hali, tamba paket 400.000 rupiah. Ulos di ngolu sadari, marsiantusan. Marsiantusan ma. Sirambe manis, i ma opat dua. Inganan ni pesta di balai na mangke Jalan Jamin Ginting. Simpang Pos, i ma dipatupa ma i dung simpul pangsuan sian gereja GBKP. Alai parjolo dipatupa ma i adat Karo. Alai di pukul 12.30 sahat ma panjouon tu marga Sianturi. Dung simpul sian ulaon jambur na mangke, pangidoan ni paranak, dohot ma natoras manang sisolhot ni paranak parboru, na laho manaruhon boru nasida parumaen ni marga Sembiring Meliala laho manaruhon tu bagas ni paranak. Undangan sian parboru 400 halak. Parsuhian. Perlu dicatat, Maman, semoga di ulaon i. Karena piga-piga di bereng angka na asing-asing teknis, olo do marsoal. Parsuhian na godangna 10 tu Parpostubu sektor Sukarame. Holan sada do. Sigodang-godang, i ma 50.000, STM dos ni roha, punguan Mandosi Raja, punguan Parpostubu, punguan Simanggonding Kota Medan, punguan ni Sinurat, punguan ni Silalahi, onom ma i na sigodang-godang lima. I do na sahat tu ahu ma, berarti hapus ma. Berarti ndang adong parsuhian. Molo godang hot. Oke. Parpostubu ndang adong be, berarti lima ma sigodang-godang. Jadi, songon i ma na boi hubereng hami amang inang. Sebelum buat hata ingot-ingot on. Didok ulaon sadari ma, patorang nangkaning ulaon sadari tangkasna. I ma ganti ni. Di na serapan amang, na parlapatan tangkasna i, diboto halak amang ate. Ingkon bari do disi. Amang ate. Di hadap do amang. Sian hulahula nami Sinurat. Sian marga Sembiring Meliala. Jadi nga boi tahatahon ate, ingot-ingot on ate, asa balintang ma inna pagabe tu mandok sitadoan. Arimuna saluhutna do marga Sembiring Meliala dohot dongan sahuta nami marga Sianturi gabe, ala tongtong hamu hubereng hami marsipaolo-oloan. Asa sinamot ma inna siurup-urup, silangan na toba. Sude ma hita marlas ni roha, sude ma hita tongtong di bagasan hahipason. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat ni solu jalo hami. Ingot-ingot i ma, ingot-ingot di ulaonta di tanggal 29, toho ma i di ari Sabtu. Sabtu, rap marningot ma hita di ulaon i, i ma rap mandok ma hita tolu hali. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Horas ma di hita. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. Yeah, yeah. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, and if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Tumpu di pesta pernikahan kami pada hari Sabtu, tanggal 29 Juli 2023. Saya pengantin pria, Dindra Prabowo Sumiri Meliala. Saya pengantin wanita, Indriani Angelina Sianturi. See you soon. She falls in love, we'll let her go. I want